Azul, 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 azul fell-awen irkelli. Comme d'habitude, kul tameddit akkagi, ad nqeṣṣret, ad d-fetḥeɣ yiwet tqerɛet n ccrab, umbeɛd ad nkemmel. Pardon. Ad nefteḥ yiwet. Azekka n Vieux Carlo, Merlot, Vieux Cairo. Allez. Axir ccrab wala Doliprane-nni i d-snulfan Waɛraben. Neɣ ala? Acu ara tawim? D taẓallit neɣ d ccrab? Kad awiɣ ccrab! Acu ara tawim? D lǧennet neɣ d ccrab? Kad awiɣ ccrab! Acu ara tawim? D tikuryas neɣ d lǧennet? Ad awiɣ tikuryas! Voilà. Acu ara tawim? D les avions neɣ d lǧennet? Ad awiɣ les avions! Voilà. Tanemmirt-nwen akk, azul fell-awen. Aǧ tura, ilaq ad tqeɛɛdeḍ iman-ik a Ḥmed, uqbel ad tkumaṣiḍ keččini. Alamma tkumaṣiḍ, ad tkumaṣiḍ ad tettmesxireḍ ɣef lɣaci dagi i k-iḥemmlen. Allez, on y va. Iḥu! D azdegdeg. Ah ouais, la deuxième bouteille, keččini. Wallah, la deuxième bouteille, ula d nekk ar kif kif a yemma. Muḥ Kuku. Aḍerraj i tesɛa kan yemma, wallah. Ak tcuba acu tesseḍ. Ad tsellem axi, sauf bien, 5 sur 5. Jida, azul. Rafiq. Od Ḥmed. Bombo, bien plus chez toi. Oui, oui, Slayma. Mliḥ. Lmirlu, lmirlu. Ay, ma, d azdegdeg. Ageffur lmirlu. Muḥ Kuku, xma des messages, ma telliḍ dagi. Muḥ Kuku, ma telliḍ dagi, gma, xma des messages. Muḥ Kuku, ad ttṛaǧuɣ les messages-inek. Muḥ Kuku, anda telliḍ a gma? Xma-ɣ-id un message di leɛnaya-k. Donc, tanemmirt i Muḥ Kuku, azul fell-awen akk-lli, azul d aḥmayan. Donc, ad ttṛaǧuɣ ma yella Muḥ Kuku yid-neɣ, ad ɣ-d-ixdem un message, meɛna waqila yeṭṭes, ma ur ẓriɣ ara. Yernu zmireɣ ad s-ssiwleɣ, aql-i bdiɣ, yenna-t, bdiɣ le live. Donc, Muḥ Kuku, ma yella telliḍ tettferriǧeḍ, ma yella tettwaliḍ akka tura le live, d ṣṣeḥ ur k-in-ssawleɣ ara. Dayen, j'ai oublié de t'appeler avant. Lameɛna, ma yella aql-ak libre, j'espère que ad ɣ-d-txedmeḍ un petit message, azul, neɣ ad d-tiniḍ akken i k-yeɛǧeb. Ad k-nettraǧu, a Muḥ Kuku. Win i t-yessnen diɣen, takit ad s-yessiwel, ad s-yini atan iḥewwes-d fell-ak Ḥmed Aberkan, ara k-yettnadi, ad k-yettraǧu. Xaṭer j'aurais dû ad s-ssiwleɣ uqbel. Neɣ ma tebɣam ad neḥbes, ad nɛiwed ad s-ssiwleɣ, umbeɛd ad d-nuɣalet. Parce que Muḥ Kuku-agi d yiwen i ilaq ad t-tissinem, ad t-teẓrem. C'est pour ça i t-id-invitiɣ. Ad teẓrem akk le parcours-ines. D yiwen anda i nḥemmel akk nekkni ccɣel-nni ixeddem. Ma yella wi yebɣan ad s-yessiwel, Muḥ Kuku ad s-yessiwel. Ilaq ad nerǧu ad d-yali neɣ ad d-yessiwel, atan ur ẓriɣ ara, ahat yesɛa ccɣel neɣ amek. Pourtant, nemsefham à 20 heures a Muḥ Kuku, attan 20 heures 6 minutes, u d ulac-ik. Ur ẓriɣ amek ara k-xedmeɣ tura. Ah, d'accord, c'est bon. Donc, ata ɣur-neɣ, Muḥ Kuku, ata ɣur-neɣ, ay atmaten. Voilà, ilaq ad txedmeḍ les messages bac ad k-id-afeɣ. Ur ara k-id-afeɣ ma ulac les messages, puisque atan ad ttdifilin, aql-aɣ qrib 300 medden a gma. Donc, ttdifilin akk les messages, kul yiwen d acu d-yeqqar. Muḥ, azul a Muḥ. Azul a Dda Ḥmed. Azul a gma d aḥmayan, azul i leqdic akk i txeddmeḍ. Azul fell-ak. Azul fell-ak a Dda Ḥmed, azul fell-ak ula d keččini, azul i wigad akk ad d-itebɛen, i wid i d-ittwalin, i tid aɣ-d-ittwalin, i tid i d-itebɛen, i wid i aɣ-d-itebɛen di rebɛa tɣemmar n ddunit, mkul wa anda yella, anda yebɣu i yella. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Muḥ Kuku d yiwen yettwassnen mliḥ mliḥ ar ifennanen déjà, tagi d yiwet. Est-ce que yezmer Muḥ Kuku ad ɣ-d-yini anwa ifennanen ixuleḍ? Anwa ifennanen yessen Muḥ Kuku? Ifennanen akk ssneɣ a Dda Ḥmed, ay d-bduɣ, par exemple, ifennanen sɣur-neɣ, ifennanen-nneɣ. Oui. Ɛucreɣ Lwennas Xelwi, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ad t-yerḥem Ṛebbi, oui. Lwennas Ayt Mengellat. Wigad-agi, xedmeɣ yiwen n ccɣel yid-sen les années 86, 87, di Tizi Wezzu. Di le stade 1er novembre. Ok. C'est-à-dire, txedmeḍ-asen animateur neɣ amek, parce que ma d-iniḍ xedmeɣ yid-sen ccɣel, ilaq ad nẓer, par exemple, d acu, axir, ma ulac deg-s. Ṣaḥ, entraîniɣ yid-sen. Entraîniɣ yid-sen, xeddmeɣ ussan-nni les arts martiaux. Ah, txedmeḍ lkarati, ihi? Ah, oui. Ussan-nni. Asmi, ah, cfiɣ, ihi, txedmeḍ iṣunal akken i Friḥa, ah? Txedmeḍ akked Rabeḥ Umeryu, ah? U l'entraîneur-nneɣ ussan-nni, Belqasem, isem-is Belqasem, Iwaḍiyen. Ma mazal, ad t-id-fkeɣ, Ḥmed, Ḥmed Ifeṭṭucen n Ṣwamaɛ. Ḥmed Ifeṭṭucen n Ṣwamaɛ, ur t-tessineḍ ara? Sliɣ yis. Ur t-ssineɣ ara akka en personne, mais sliɣ yis. N At Buhni Iɛeẓẓugen, Rabeḥ Umeryu, tessneḍ yis? Ula netta, quand même, il a fait, il a entraîné même Ayt Mengellat. Mačči, ha, xaṭi. Nekkni ussan-nni yiwen isem-is Belqasem, Iwaḍiyen. Belqasem Iwaḍiyen. Voilà, aɣ-yentraîni lweqt-nni. Cfiɣ-d, d aḍeggal-nneɣ, d aḍeggal-nneɣ, ruḥ kan. Voilà, Lwennas Xelwi, ad nekk d aḍeggal-nsen, mačči. Kif kif, d aḍeggal-nwen, d aḍeggal-nsen. Ssnen-ten dans le domaine sport, wigi, mačči dans le domaine de la chanson. Xaṭi, pas dans le domaine de la chanson. Xaṭi. Dans le domaine de la chanson, dans le domaine de la chanson, bien sûr, ssneɣ Ṛṛaḥim, ad t-yerḥem Ṛebbi, ssneɣ Ɛli Ferḥati, ssneɣ Yusef Gerbas. Wellah, ar dɣa lukan ad ɣ-d-teḥkuḍ ciṭiṭuḥ kan akka ɣef Ṛaḥim, ad t-yerḥem Ṛebbi, bien sûr, meɛna nekkini ur mmuten ara, wigi d-yeǧǧan akk des œuvres, neɣ des chefs-d'œuvre ur mmuten ara. D ṣṣeḥ, daɣen wid i d-mazal, a Dda Ḥmed, daɣen, ur cukkeɣ ttxas ad mmten, ur ttmettaten ara, ur mmuten ara daɣen. Ur ttmettaten ara, voilà. Dɣa, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ kan akka ɣef Ṛaḥim, yeɛni, Ṛaḥim, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ma yella ur s-yi-d-temmugreḍ, d acu, est-ce que tesɛiḍ akka un entretien yid-s, tqeṣṣreḍ yid-s, teḍsam? Nemɛucar mliḥ. Cukkeɣ ulac wi iɛucren Ṛaḥim amek i t-ɛucreɣ. Ad k-d-ḥkuɣ, yiwen lweqt akkenni, en 80, justement, en 95, 94, irkelli, Ṛṛaḥim ussan-nni yeqqim waḥed 6 snin, 6 iseggasen, ur d-ixdim ara ajdid. Ussan-nni yesɛa lekwaɣeḍ. Donc, Ṛaḥim, win ur t-nessin ara, ay ul-iw susem, susem, axir-ak gugem, jjiḥ-ik ur zmireɣ ara, jjiḥ-ik ur zmireɣ ara, ɛyiɣ deg useblaɛ n ssem, neɣ-ayi lhedra n medden, ul-iw, amek akken, uḍan ur ten-gganeɣ ara. Voilà, Ṛaḥim d wagi, ay atmaten. Oui. Voilà. Alors, a Dda Ḥmed, lweqt-nni yesɛa lekwaɣeḍ, donc yezdeɣ ar ɣur-i asmi zedɣeɣ i Champs-Élysées. Wa Ṛṛaḥim daɣen, mebla ma, bac ad ẓren medden, d mmi-s ɛemti. Yemma-s d ɛemti. Arǧu kan, dɣa k-d-smektiɣ ɣef Belqasem Iwaḍiyen. Mačči Bayiṭ i s-qqaren? Exact. D aferḍas akken. Voilà, d aferḍas. Oui. D winna. Alors, voilà, Ṛṛaḥim ussan-nni yezdeɣ akid-i, Champs-Élysées, ussan-nni yesɛa lekwaɣeḍ. Iqqim ar ɣur-i qrib 6 wagguren. Cfiɣ daɣen tella Yasmina, ad tt-idker Rebbi s lxir, ussan-nni tettruḥu-d ar din ar Champs-Élysées. Nekkini d axeddam, ttiliɣ d axeddam, safi ttaǧǧaɣ-ten deg uxxam, tterripitin, dinna i yexdem la cassette-nni Yad am-iniɣ. Yad am-iniɣ, lxedma ur xeddmeɣ ara, yad am-iniɣ, takeṛṛust ur tt-sɛiɣ ara, yad am-iniɣ, ruḥeɣ deg-sent kkateɣ-tt kan ala lbirra. D asdegdeg taɣect-nni. Awa mliḥ. Alors, tettruḥu-d Yasmina ussan-nni, ad tt-idker Rebbi s lxir, tettruḥu-d s tadist i tella lweqt-nni. Alors, tterripitin deg uxxam, akkagi, ttɣimin deg uxxam, tterripitin, nekkini ttruḥuɣ ɣer lxedma lweqt-nni, tikwal xeddmeɣ les 3-8. Safi, yiwet ssmana ad xedmeɣ, par exemple, i 7 arma d 3, tayeḍ i 3 arma d 11, tayeḍ i 11 arma d 7 n ṣṣbeḥ. Les 3-8. Asmi tt-isellek, yiwwas neqqim i sin nekki d-neɣ deg uxxam, ini-k a mmi-s xal, xedmeɣ-d yiwet n taɣect, ad tt-id-xedmeɣ, ini-d acu tenniḍ deg-s. Ixdem-iyi-tt-id. Mi tt-id-ixdem, Dda Ḥmed, neɣ-id waḥed 6 snin uqbel ulac i d-ixdem. Xeẓreɣ-t, nniɣ-as teẓriḍ, nniɣ-as taɣect-agi ad texdem ccɣel-is. D'ailleurs, ayɣer i s-tenniḍ akka? Parce que Muḥ Kuku, Muḥ Kuku d yiwen diɣen takit ixeddmen isefra, ixeddmen lmizan, ixeddmen la poésie. Ruḥ a gma Muḥ, kemmel. Exact, exact, akka a Dda Ḥmed. Après, mi s-nniɣ akkenni, ur skiddibeɣ ara Dda Ḥmed, walaɣ allen-is ččurent-d akkenni. Akkenni kečč d afernas. Ad fell-as yeɛfu. Amek zeɛma, amek zeɛma d afernas-agi? Afernas, afernas, ccɣel, ma d-tiniḍ, mi as-neqqar nekkni, qqar-as d afellaq. Ah, d asdegdeg ihi, ini-as d asdegdeg. D asdegdeg, exactement. Nekk daɣen snulfaɣ-d yiwen, qqar-as d aḥpempem. D aḥpempem, yelha wawal-agi. Asdegdeg-agi daɣen, Tradwa teqqar-as d aḥpempem. Voilà. Voilà. 10 daɣen, a Dda Ḥmed, 10 daɣen, Rabeḥ Asma. 10 akk, zemreɣ ad nkemmel kan ciṭuḥ, mi d-tebdiḍ Raḥim, parce que ur nettɛedday ara kan akka de passage fell-as, puisque d yiwen i ɣ-d-yeǧǧan agerruj, ur nettɛedday ara kan akka de passage ɣef Yasmina da, i nḥemmel aṭas, aṭas, i ixedmen aṭas i teqbaylit, i d-yeǧǧan meḥsub, quand même, yiwet tmeṭṭut i yesɛan courage, i yesɛan vraiment, tkufeḥ bac akken ad d-teǧǧ diɣen agerruj-is, agerruj i d-teǧǧa diɣen Yasmina, ur t-nettu ara. Donc ad kemmleɣ kan yiwet lḥaǧa ɣef Raḥim. Raḥim d yiwen iɛacen i Fransa, umbeɛd tawacult-is teqqim di tmurt akka. Yesɛa tawacult uqbel, après yemsexḍa akked twacult-nni tamezwarut. Après yuɣal dagi, dɣa ɣef ussan-nni mi d-nniɣ akka yessufeɣ-d Yya Damini-agi, talakasiṭ-agi, après yuɣal yezweǧ dagi, iɛawed dagi, d'ailleurs yesɛa dderya dagi. Mi tmurt yesɛa ara dderya. Dagi i yesɛa dderya. Yezweǧ. Après, aṭas n leḥwayeǧ quand même, aṭas n leḥwayeǧ meḥsub i nebɣa ad ten-nissin ɣef yergazen i d-ifkan i teqbaylit, d ayen lɛali ad qqiment akka, ad qqiment meḥsub lhant, ad qqiment daɣen lɣaci, ad ẓren argaz-agi, il a eu quand même des bas, enfin, des hauts et des bas, mais quand même, yesɛa lkuraj, yewwet armi yuɣal yenǧeḥ dagi di Fransa, déjà yenǧeḥ. Ur yesɛi ara lbar, Raḥim, ur yesɛi ara, il n'a jamais eu de bar, café, bar, restaurant, non. Jamais, jamais. Raḥim d yiwen umdan deg wasmi d-yekker, yettnaɣ ɣef teqbaylit. Deg wasmi s-d-cfiɣ. Iɣleb-iyi à peu près s 3 snin. Iɣleb di leɛmer. Mais deg wasmi s-d-cfiɣ d amecṭuḥ, axaṭer yettruḥu-d ar ɣur-neɣ zik et tout ça, i tmeɣriwin, ixeddem-aɣ timeɣriwin, meḥsub d yiwen. Deg wasmi s-d-cfiɣ ixeddem ɣef teqbaylit. Iqeddec xilla ɣef teqbaylit. Au même temps, d lɛebd yenḥafen di ddunit-is. Deg wasmi d-yekker, meskin yenḥaf, yekker-d d agujil. Baba-s tenɣa-t Fransa. Nekkini Raḥim ur t-ssineɣ ara, mais ssneɣ gma-s. Di Tizi Wezzu. Anwa? Anwa, Caɛban? Caɛban i tessneḍ? Wellah ma ẓriɣ, ur cfiɣ ara isem-is. Je connais son frère. U yerna waqila d tawaḍit i yuɣ. Je connais un de ses frères i izewǧen akked twaḍit, icebbeḥ Rebbi, d tawaḍit i yezweǧ. Ur ẓriɣ anwa deg-sen. Ur zmireɣ ad k-iniɣ ma d win yellan ddaw-as neɣ nnig-s. Ihi, ha, nnig-s i yella. Yezmer d Caɛban i tessneḍ. D Caɛban ara tissineḍ. Axaṭer d Caɛban i yeffɣen zik ar Tizi Wezzu daɣen, d yiwen umdan yeffɣen ar Tizi Wezzu zik. Ihi, ad tafeḍ wagi, akkagi. Ur ssineɣ ara mliḥ. Cfiɣ kan akkagi, meḥsub, mačči aṭas, kan akka, rapidement. Ad kemmleɣ kan ciṭuḥ ɣef Raḥim, mačči, ur nettɛeṭṭil ara mliḥ ɣef lɣaci. Raḥim, ṣafi, yezmer lḥal, s yis-k i yessen Yasmina, neɣ yessen Yasmina uqbel? Xaṭi, a Dda Ḥmed. Xaṭi, d nekk i yessen Yasmina s Raḥim. Ah, ok, d'accord. Voilà, d nekk i yessnen Yasmina s Raḥim. U Yasmina, amek i tt-walaɣ? Akken qqaren deg uxxam d tameṭṭut, i berra d argaz. Ouais. Voilà. U daɣen Yasmina daɣen, donc, nekkni s Leqbayel kan, meḥsub nḥemmel ad ncemmet, nḥemmel ad newqem, surtout quand il s'agit d'une femme, lɛeqliya-nni lmuzmuz, ɣiwel, d tameṭṭut, atan, lwiski, l'anniversaire, yeffeɣ-asen akk leɛqel. Lecɣal-agi, ilaq ara umdan ad yettwali lecɣal-agi. Ilaq ad iwali ar tidet, ad iwali. Lecɣal, tameṭṭut iqedcen aussi ɣef teqbaylit, tefka iman-is ɣef teqbaylit, teɛmed di ccɣel-nni, ayɣer d nnif i tt-yewwin ar dinna. Tura, ayen nniḍen, akken qqaren la vie privée n bnadem, ad s-nanef kan de côté. Mais ilaq ad nwali idis-nni n tidet. Nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Yasmina, sincèrement, xla ccɣel i texdem Yasmina, llan yergazen ur zmiren ara ad ten-xedmen. Ḥemmleɣ-tt, teǧǧa-d un verbe, teǧǧa-d une richesse i tmurt taqbaylit, teǧǧa-d, bon, tesnulfa-d des musiques, terẓa aqerruy, tesnulfa-d des musiques, tesnulfa-d lḥen-nni, lḥen-nni lɛali, ccɣel ma tselled am akken teqqareḍ taktabt, am akken teqqareḍ aruman, teǧǧa-d asefru. Bon, je connais beaucoup de gens ukud tecna neɣ i tt-iɛawnen, ila Muḥend Ṭahir deg Iɛeẓẓugen, ila Mhennu Zayed, ad slimeɣ fell-asen. Mais d tameṭṭut yettnadin lɛibad i ixeddmen lfen. Mhennu Zayed d yiwen ixeddmen lfen d axṣar. Muḥend Ṭahir d yiwen ixeddmen lfen d axṣar. Tettnadi ala ifennanen. Texdem même avec winnat, avec, amek i s-qqaren, Saɛidani Rabeḥ, normalement texdem yid-s. Oui, texdem daɣen avec Saɛidani Rabeḥ. Voilà, texdem avec, tettruḥ ala ifennanen, les grands chanteurs akka ixeddmen le verbe, tettruḥu ɣur-sen, vraiment, ad s-iniɣ ɛṭikem ṣṣeḥḥa, ur ẓriɣ ara texdem akked Musawi waqila, Arezqi Musawi, à peu près, ur ẓriɣ ara, mais xalu akk texdem a Dda Ḥmed. Oui. Ddeqs akk texdem Yasmina. Yal ɛum akk texdem Yasmina. Texdem akked Ṛṛaḥim, bien sûr. Ad nuɣal arma d Ṛṛaḥim, texdem daɣen akked Ṛṛaḥim. Ass-agi, nekkini, ce qui m'intéresse, d Muḥ Kuku. Anwa-t Muḥ Kuku-agi? N wansi-t Muḥ Kuku? Oui. Muḥ Kuku-agi, a Dda Ḥmed, d yiwen n umdan d awagnun. La commune n At Ɛisa Imun. Arǧu, arǧu. Snat yessetma i yellan dinna. Livret de famille yeččur. Ḥader i t-id-tettqehharem, neɣ i t-id-tberrum. Xas ur ttugad ara, Dda Ḥmed, netta d akken yenna Rebbi d lḥeqq i llan. Xas ur ttugad ara. Ṣṣeḥ. Aḥud, aḥud. Akka ṣṣeḥ Rebbi. Ad nettkel ɣef At Wagnun, ad nettkel ɣef At Wagnun. Ad iyi-mazal i tmurt taqbaylit, d At Wagnun i mazal. Ruḥ a gma, ruḥ. Anta d gar ifassen, a Dda Ḥmed, anta yessetma-k, anta d gar ifassen, tzemreḍ ad tessekreḍ xas teṣɛeb sin imeẓẓuɣen, ur ttugad ara. Yerna teẓriḍ, mačči arma nniɣ-ak-d nekkini. Ata kan ay lqahra ɣer din, teẓriḍ, mačči arma nniɣ-ak-d nekkini, teẓriḍ d acu i, exact. Ouais. Donc, Muḥend, Muḥ Kuku, n At Wagnun, tura ma ulac uɣilif, tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ acu n taddart? Taddart-iw isem-is Iɣil Bucen. D'origine. Ouais. Après, nṣubb-d d akessar, Iɣil Bucen d adrar. Ruḥen, axaṭer nekk ttagadeɣ uccanen. Ur sɛiɣ ara tamemt. Xaṭer. Ḥader ad d-teqqar, ruḥ. Après, nṣubb-d yiwet n taddart i mu qqaren Lqelɛa. Lqelɛa-agi tusa-d, ẓer wid i d-yettwalin, ma ssnen-tt, isem-is nnig Tala Yeḥya. Deg Wat Ɛisa Imun. Voilà. Taddart anda yella, anda yezdeɣ Ali Ferḥati, à côté. Voilà, Tala Yeḥya, oui. Ça veut dire d lǧiran akked Ali Ferḥati. Ad t-idker Rebbi s lxir, bien sûr, ur d netta mi yettwali. Ɛli, diɣen tagi twellah ara mennaɣ, lukan ma yesmeḥsis-aɣ-id yiwwas, ad d-yessiwel akkagi, ad d-nqeṣṣer ciṭuḥ. J'aimerais bien ad t-id-awiɣ akka, nqeṣṣer cwiya, ad d-nehḍer, parce que Ɛli Ferḥati d yiwen i ḥemmleɣ mliḥ. En plus, asmi yella, enfin, ur ẓriɣ ara ma mazal-it yesɛa studio d'enregistrement di Buɛziz. Asmi lliɣ di Buɛziz, ttruḥuɣ kecmeɣ ɣer studio-ines, ttafeɣ-t. D lɛebd meḥsub yettnadin, vraiment, il veut enrichir la musique kabyle, yerẓa aqerruy-is, ali ṣub, ssiɛqa, yenna-d, d-yettnadi, ma tesleḍ i taɣect n Ɛli Ferḥati, aql-ak le Moyen-Orient, aql-ak l'Occident, aql-ak i tmurt taqbaylit, aql-ak, c'est-à-dire d lɛebd yettruẓun mliḥ aqerruy-is ɣef la musique. D ṣṣeḥ a Dda Ḥmed, d ayen yellan, d ayen i d-nnan i d-tenniḍ, Ɛli Ferḥati, akken qqaren tura lfenn-agi, kul yiwen d le style-ines. Mi Ɛli Ferḥati yesɛa style-ines, voilà. Akka teqqareḍ, tzemreḍ ad s-tesleḍ, tzemreḍ ad d-tawiḍ lewhi-nni, l'Orient, tzemreḍ ad d-tawiḍ lewhi, xla lecɣal i izemren ad k-d-kecmen s aqerru. Ah, oui, bien sûr, parce que nekkni, attention, nekkni nekker-d s Farid Laṭrac, nekker-d s winnat, amek i sen-qqaren akk i chanteurs-nni, amek i s-qqaren, yiwen, les Libanais. Beaucoup de chanteurs libanais umi nesmeḥsis zik, kkaten akk lɛud, kkaten amundul, kkaten ayennat, amek i sen-qqaren akk, surtout les Libanais-agi, les Libanaises, les chanteurs-agi, bon, yella Farid, amek i s-qqaren tura, winna, Farid Laṭrac, yella, ttuɣ-ten les chanteurs-nni imaṣriyen zik. D wid akk i D ṣṣeḥ. Voilà. Ɛli Ferḥati daɣen. Ɛli Ferḥati yessexlaḍ-d akk ciṭuḥ, ad yexdem amundul, ad yexdem lɛud, ad yexdem violon, ad yexdem aqeṣṣab-nni, n winna, n Xlifi Ḥmed, ad yexdem akk meḥsub tous les, Ixeddem akk des touches, vraiment, ḥuddu ḥunu fell-as. D ayen yelhan, d ayen, c'est pour enrichir la musique kabyle. Akka teqqareḍ a Dda Ḥmed Ali Ferḥati, d amdan yettruẓun aqerruy-is d ṣṣeḥ, yettawi-d lecɣal, ixeddem lecɣal, ay d-iṭṭef lɛud, ad tǧareḍ, aql-ak ẓer anida. Ma ay d-iṭṭef lɛud. C'est vrai, c'est vrai. Wallah, ar d-iniɣ nekkini selleɣ-as, kul ma selleɣ, d'ailleurs, les lives-inu xeddmeɣ-t-id akka, xeddmeɣ-d les chansons-ines, tout ça. Umbeɛd Facebook yuɣal yettagi-yaɣ-d akka txedmeḍ une chanson n babɛaḍ, ad k-kksen ṣṣut neɣ acu, nuɣal nettkukru. C'est juste avec ilaq la personne, l'aide de la personne, ma ulac, ur nezmir ara, wamma nesɛedday-iten-id. Aṭas, voilà, Dukali, aɛṭik ṣṣeḥḥa, atan ismekta-yaɣ-id Dukali, ah là là. Awa, keččini, ah, oui, oui, voilà. Donc, Muḥ Kuku, nna-d At Wagennun, yezdeɣ niqal Tala Uqucaḥ, yuɣal iṣubb ar Lqelɛa, akka. Yumbeɛd Muḥ Kuku, iruḥ-d aṭas ay d-iruḥ ar Fransa, Muḥ Kuku. Ṣafi qrib 30 sna a Dda Ḥmed ayagi, deg wasmi d-ruḥeɣ. 30 sna. Ffɣeɣ di lɛesker, waḥed ccher après ruḥeɣ-d. Muḥ Kuku, Muḥ Kuku, acu t-yewwin akka lfen? C'est-à-dire, anwa chanteur i t-yewwin? Est-ce que d Ḥmiduc, est-ce que d Raḥim, est-ce que d Takfarinas, est-ce que, bon, 30 sna, donc, Takfarinas, il était là, Bujemɛa Agraw, il était là, Ḥmiduc, il était là, Idir, Ayt Mangellat, ils étaient tous là, lweqt-nni, Ayt Meslayen. Anwa chanteur i k-yewwin akka lfen, i k-ijebden akk, un chanteur vraiment i k-ijebden, armi txeddmeḍ la poésie, neɣ txeddmeḍ la poésie si zik, uqbel ad tissineḍ ifennanen? Ili kan ad k-d-iniɣ a Dda Ḥmed, la poésie-agi zemreɣ ad k-d-iniɣ luleɣ-d yis. Wwiɣ-tt-id ikidi, ur ẓriɣ ara. D'ailleurs, oui, baba, d ṣṣeḥ, newwi-d akk, d ṣṣeḥ, annect-agi, fkiɣ-ak lḥeqq. Lameɛna, il y a tout quelqu'un qui nous encourage à D ṣṣeḥ. Amezwaru lkulli a Dda Ḥmed i yi-encouragen lecɣal-agi d Muḥ Saɛd Lfahem. D lǧar-iw aussi. D winna. Dɣa, tiens, ad tesmektiḍ dɣa ciṭuḥ ɣef Muḥend Saɛid, ɣef Muḥend Saɛid, ɣef ayen teslim aṭas, yerẓa aṭas, am Ḥmiduc am netta, rẓan aṭas les tabous n teqbaylit. Zik-nni nekkni, awal-agi aḥemmel d leḥram, i ṭṭlam ad t-id-iḍer deg uxxam. S Muḥend, s Fahem Muḥend Saɛid, s Ḥmiduc, neqqar-d ḥemmleɣ-tt, tḥemmel-iyi, neqqar-d akk meḥsub lecɣal-agi, tmeɣriwin, nessaweḍ meḥsub armi yerẓa l'arabo-islamique, islamisme-nni i ikecmen, i ikumaṣin ikeččem i tmurt taqbaylit. Donc, Fahem Muḥend Saɛid, est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ akka une anecdote, neɣ ma tmugreḍ, d acu k-d-yenna, d acu s-tenniḍ? Muḥ Saɛd Lfahem a Dda Ḥmed, ur k-skiddibeɣ ara, d lǧar-iw, akken i k-d-nniɣ, anda, taddart ufella, deg udrar, d lǧar-iw, mais zemreɣ ad k-d-iniɣ, j'ai eu deux occasions di ddunit-iw i t-mugreɣ. U zik, bdiɣ akkagi, nebda ussan-nni, asmi d-nekker akked les jeunes, les années 83, 84, urkelli. Cfiɣ tin akken i taɣect-nni Itri igenwan, tinna, ɣriɣ zegzaw deg yiẓri-m, ay tɣurreḍ. Awa, awa, nekkini cfiɣ kan tinna, ccahid ṛṛay-iw. Ccahid ṛṛay-iw. Mazal ttɛeddin. Mazal ttnadiɣ tafat. Mazal ttnadiɣ tafat. Imuqel-aɣ deg yiman-iw. Urant akk deg uqerruy-iw ad ttɛeddint snat, snat. Aḥeqq Rebbi ad as-d-igdel. Awal-agi daɣen d la philosophie, a win. D ṣṣeḥ. Tura, xilla, justement, xilla a Dda Ḥmed ur garen ara ddehn-nsen balak ar tuɣac n Muḥ Saɛd Lfahem, lukan win ay yerren ddehn-is, zemreɣ ad k-d-iniɣ d agerruj. Awa d agerruj, nekkini ḥemmleɣ-t Muḥend Saɛid. Ur ẓriɣ ara, wellah ma ẓriɣ lexbar-is, puisque aṭas aya yeḥbes lfen neɣ acu, ma yesɛa Facebook, neɣ yettban-d akka ciṭuḥ, ma keččini tu es en contact avec lui, est-ce que meḥsub telliḍ akka? Akka, tikwal, tikwal akka ssawaleɣ-as en privé kan, atan di tmurt, atan bien, nettemsawal akka, justement, pour avoir des nouvelles et tout ça. Donc, ṣafi, netta yettaxer, iruḥ si Fransa, dayen. Ẓriɣ ma, balak ccɣel-agi t-iṭṭfen dihin, ça veut dire le confinement-agi t-iṭṭfen dihin. Neɣ ur ẓriɣ ara. Msawaleɣ akid-s waḥed, zemreɣ ad d-iniɣ waḥed deux, trois semaines-agi. Imsawal yid-s, ufiɣ-t di tmurt, yeɛni aql-i di tmurt. Nqeṣṣer akken vite fait. Ma ça va, ça va, d ayagi kan. Mais Muḥ Saɛd Lfahem, j'ai eu deux occasions di ddunit-iw mugreɣ-t face à face. Asmi d-usiɣ ar Fransa, la première ẓriɣ-t deg yiwet restaurant di Vincennes. Nekk ruḥeɣ-d ar Vincennes, justement. Dɣa din i lliɣ. Yettruḥ, axaṭer bab n wexxam-nni d aḥbib-is et tout ça, daɣen sɣur-neɣ bab n wexxam-nni, ad t-idker Rebbi s lxir. Dda Lmulud, ma mi isell-d, ad k-d-iniɣ azul fell-ak. Alors, voilà. Smeḥ saɛa kan. Ttwalin akk Ḥmed Aberkan. Leqbayel, ẓriɣ ttwalim da akk timɣarin, imɣaren, iqcuc, meccuc, tilemẓiyin. Ad twalim da akk Ḥmed Aberkan, ẓriɣ, wa s tuffra, waqila ad d-issexṣer. Ur ssexṣareɣ ara, aql-i nekk d Muḥend, Muḥend, jamais ssexṣareɣ, ur ttagadet ara. Xas ceɛl, xas err-it-id ar tilivizyu, Ḥmed. Voilà. Et la deuxième fois, deg yiwen umkan di 91 daɣen, dans une soirée, akken qqaren, et tout ça, nettemkerwazi-d akka, gar kul ḥaǧ, zik netteffeɣ irkelli, et tout ça. Mais j'ai jamais eu l'occasion de discuter yid-s, akka, am akka heddreɣ akked keččini. Tagi d lḥaǧa ssarameɣ yiwwas, ncallah, on sait jamais, ma Justement, il est loin des médias. Bon, il est loin des médias, yesɛa lḥeqq, parce que ur nesɛi ara les médias i tmurt taqbaylit. Mais ass-agi, ad s-iniɣ nekkini a Muḥend Saɛid Fahem, ur ttagad ara, aql-aɣ da. Siwel-aɣ-id neɣ ur ẓriɣ ara, ad k-nefk, aql-aɣ, Dieu merci que tout le monde, tous les Kabyles nous regardent, nxeddem les lives, ali-d ar win i k-iɛeǧben, ali-d ar win ixeddmen tineslemt agawa, ali-d ar win ixeddmen tineslemt atiri aqbayli, ali-d ar win ixeddmen tasertit, qwan diɣen takit, aṭas i yellan, Lmulud Ǧabellah, ila Ḥmed Aberkan, ur ttagad ara, ali-d ar ɣur-neɣ, nebɣa ad ẓren akk Leqbayel anda telliḍ, amek i tettiliḍ, ma yella wacu teḥwaǧeḍ, ad k-nɛiwen, ahat tenṭerreḍ, ahat yella wacu teḥwaǧeḍ, ma ulac, il faut nous donner quand même un signe de vie, akken qqaren, axma-d un petit coucou, voilà, Ḥmed Aberkan, in-asen i Yiqbayliyen, aql-aɣ très bien. Ur ttraǧu ara la chaîne 2 ki d-teɛreḍ, neɣ Berbère Télévision, xaṭer wigi d iḥraymiyen. Ḥmed Aberkan mačči d aḥraymi, Agawa mačči d aḥraymi, Mulud Ǧabellah mačči d aḥraymi. Ẓriḍ, ali-d ar ɣur-neɣ, ad k-nefk asawaḍ, ad d-thedreḍ, ad d-tiniḍ. D ayen kan i nesɛa pour l'instant, yerna c'est gratuit. Widak ttnadin iṣurdiyen, ttnadin lfayda-nsen, ad k-id-awin s lfayda-nsen. Nekkni ur nesɛi aucun bénéfice, aucun intérêt. Nekkni l'intérêt-nneɣ ad ẓren medden Muḥend Saɛid Fahem anda d-yeggra, d acu ixeddem, parce que d agerruj i d-tewwiḍ, d ayen yelhan, tuɣac-ik akk nsell-asent, nḥemmel-itent. En plus, terẓeḍ aqerruy-ik bac ad txedmeḍ isefra, isefra-inek cebḥen, melḥen. Tu es parmi les chanteurs vedettes quand même, qu'on connaît, tu étais notre berceau. Ḥudd aḥanu fell-ak, a Fahem. A Muḥend, tura nɛeddi ar Muḥend. Muḥend Kuku. Muḥend Kuku ixeddem isefra. Oui. Est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ abɛaḍ isefra i tḥemmleḍ keččini, d'abord? Nekkini, a Dda Ḥmed, deg useggas-nni n 88, justement, i walaɣ, i bdiɣ ttwaliɣ-d tadukli tebda ad tettruḥu lweqt-nni. Xedmeɣ-d yiwen usefru dɣa akkagi ɣef tdukli-agi. Nniɣ-as: amrar n tdukli yettwagzem, yefsi d ṭṭlaqi. Tettɣaḍ tidet, teggugem d zzman mi tt-yugi. Lǧerra n nniya teɛreq, temḥa-tt tḥerci. Laman iqqim yetqelleq deg uzal mi d-yuki, ḥerrek ḍar yeṭṭuqet am lbeq issexreb tikli. Ilul-d lqern d ajdid icewwel ddunit. Ur iban lkaf d ubrid d yir tafenṭazit. Lmaɛun yeǧǧa aḥdid, ruḥ tura kečč kerz-it. Lehna temxelbeḍ deg izenqan teɣli texcawet. Tilelli wis anwa s-yennan tehmel tesrugmet. Aḥezzeb iṭṭef s lberhan, yeṣber xas yettwet. Ha-t-a Dda Ḥmed wagi ɣef tdukli. Ẓer dayen ulac ul, ḥbes wul-iw, akken, ulac. Ulac, ad d-awiɣ la pompe tura, bac ad d-rreɣ ul-iw. Ya, ayɣer ur k-ssineɣ ara? Ẓer ad k-ten-akreɣ akk wigi. Dayen Ḥmed Aberkan irrici, yufa-d isefra, yufa-d kullec. D asdegdeg. D asdegdeg a Muḥend, a gma, ḥuddu ḥunu fell-ak. Lɛar, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Je te jure que c'est une poésie yesɛan azal, yesɛan azal, vraiment, chapeau, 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 chapeau. Top, top, akka i k-qqaren warrac-agi. Ḥuddu ḥunu fell-ak a Muḥend, a gma. Allez, les j'aime, les j'aime, les j'aime, les j'aime, partagez. Muḥend, Muḥ Kuku, d asdegdeg. Ad s-d-iniɣ yiwet lḥaǧa i Muḥ Kuku. Est-ce que tzemreḍ ad d-temmektiḍ asefru-inek akk amezwaru, puisque teqqareḍ deg wasmi d-tluleḍ i txeddmeḍ isefra. Asefru, dɣa n wasmi d-tluleḍ, d acu? Allez, asmi lliɣ d amecṭuḥ, ur d-qqar akka, aneggas, papa, mama, mačči d wigi. Ini-yi-d abɛaḍ isefra, wasmi tkumaṣiḍ akka d amecṭuḥ. Asefru akk amezwaru xedmeɣ a Dda Ḥmed, cfiɣ fell-as, asefru akk amezwaru i xedmeɣ. Nniɣ-as, ay iles aẓidan, a win iṭṭḍen tasedda. Deg leɛnaya-k, ruḥ in-asen d acu ara ɣ-d-yasen azekka. Ussan-agi sewhamen, ur neẓri amek ara ɣ-teffeɣ. Ulac wi yemyren rrbeḥ ma ur ixemmel ara iɣallen-is. Amṣur ur nebna ɣef ṣṣeḥ, ḥader ad k-yeɛjeb ibeddi-s. S lebɛid yenwer yecbeḥ, netta yuɣ-itent di lsas-is. Eǧǧ aqcic ad imerreḥ, ahat ad yaweḍ lebɣi-s. Muqel kan ttejra n zzit. Tinna yečča ufalaẓ, afalaẓ, ça veut dire d afras. Muqel kan ttejra n zzit, tinna yečča ufalaẓ. Ddem-d tagelzimt, fres-it, efk-it i lmal ad t-ifeẓ. Ad d-yeggri gma iḥrez-it, s lɣella-s ad yenfu laẓ. Mi kker-d uḥeccad, leqqem-it s lɣella-s, laẓ ur d-ittaẓ. Ad tekfu ccedda f lebḥar, ad rsent yakk lemwaji. Ad gent abrid i lembaber, yid-neɣ ad nawi tadukli. Ad tekfu nnuba n leɣder, ad yethenna uqbayli. I lehna Rebbi. Teẓriḍ, asma, ḥader kan Zeddak Lmulud deffir l'écran dagi. Ad yawi. A Lmulud Zeddak. Ha i txeddmeḍ. A Lmulud Zeddak. Ha i txeddmeḍ, ha? Mačči d aɣbel, mačči d aɣbel. Aẓriɣ ad d-tesmungut. Aẓriɣ ad d-tezmumug akka lekwayes meḥsis. Aṭas n wawalen ara yeḥfeḍ ula d netta. Lmulud Zeddak, ẓriɣ yesɛa le verbe, yesɛa ameslay n teqbaylit. Ad teslim fell-as, ma yella dagi, ma yella yesmeḥsis-aɣ-d, ma yella yettwali-d. Lmulud, ḥader, ah. Asefru-agi mačči inek, ah. Ah, vraiment. Aql-ak même imeslayen n teqbaylit, aql-ak-id même imeslayen n teqbaylit. Imeslayen n teqbaylit, aql-ak-id meḥsub teǧǧiḍ-ten. Bon, tura neḥbes akka ciṭuḥ la poésie-agi, mbeɛd ad d-nuɣal ma tebɣiḍ. Anwa nniḍen afennan i k-imerkin akka di Fransa i tessneḍ, telḥiḍ yis-s? Dɣa akka-d question, tessneḍ Ɛmiruc, chanteur Ɛmiruc? Ssneɣ Ɛmiruc, oui. Ssneɣ Ɛmiruc. Tessneḍ tuɣac neɣ tu l'as fréquenté, neɣ? Ssneɣ-t en tant que chanteur, en tant que personne, i t-ssneɣ daɣen, i akkagi, voilà. On se connaît en tant que personne. Temlalem, c'est-à-dire, voilà, temlalem, meḥsub thedrem akken, tout ça. Nettemlili, axaṭer yiwen n lweqt akkenni, asmi d-yusa di tmurt, Ɛmiruc, asmi d-yusa di tmurt, nemyagar, cfiɣ, di Quatre Chemins. La première fois irkelli, ur yi-yessin ara, ur t-ssineɣ ara. Awal yettawi-d wayeḍ, voilà. Mais c'est-à-dire, yella yettwassen, asmi, c'est-à-dire, yella yettwassen, d wamek i, c'est-à-dire, i d-yefka, c'est-à-dire, yesɛa lewha ɣur-s, yella yettwassen, d ṣṣeḥ, yesɛa isem, Ɛmiruc, voilà, yebda ussan i yebda yettwassen, ma yeddi-neɣ les années 80, 94 à peu près. Ouais. Alors voilà. Voilà. Umbeɛd Ɛmiruc keččini, est-ce que meḥsub mi tettqeṣṣireḍ yid-s? Ḥmed, ad iniɣ i wigad-agi d-isawalen, voilà, aql-aɣ en direct, aql-aɣ srid akked Dda Ḥmed, ma ulac aɣilif, ad nemsawalet après. Après live-agi, ad nemsawalet. Tanemmirt-nwen. Voilà, très bien. Voilà. Voilà. Donc, Muḥend, c'est-à-dire Ɛmiruc, i lweqt-nni meḥsub tfaqeḍ-as akka yesɛa la poésie, yettɣenni, tfaqeḍ-as belli meḥsub c'est une personne qui avance dans la chanson, quoi. Ay d-iniɣ tidet a Dda Ḥmed, ussan-nni nekkni nettqeṣṣir ɣef wayen nniḍen. Lfenn-agi, ça veut dire, netta yeẓra d afennan, yenna-yi-d, nniɣ-as-d, ufiɣ d ṣṣeḥ, bon, ixeddem lecɣal. U iwala daɣen nekk daɣen xeddmeɣ-d lecɣal, ṣafi dinna i nemyussan, mais après nuɣal nettqeṣṣir ɣef wayen nniḍen. Lecɣal-agi n lfenn-agi, ça veut dire nuɣal ur nettqeṣṣir ara fell-as, parce que nemyeɛqal, amek ara d-tiniḍ, voilà. Netta yeẓra, nekk ẓriɣ, voilà, c'est bon. Nemyeɛqal, ccɣel izgaren-nni umi ɛelqen ayen yettɛeqqal gma-s. Azger yettɛeqqal gma-s. Alors, ad nuɣal ass-k tessneḍ Ayt Meslayen, Ayt Meslayen ass-k tmugreḍ. Ayt Meslayen ur t-ssineɣ ara a Dda Ḥmed. Ssneɣ Meɛṭub. Anwa i tessneḍ akka? Farid Ferragi, asmi yella Farid Ferragi di Ménilmontant, Ayt Meslayen di Ménilmontant, Muḥya, ass-k tettmagareḍ-ten, ass-k tessneḍ-ten, tessneḍ l'association culturelle berbère. Ur k-skiddibeɣ ara, Muḥya, oui. Mi d akka kan, daɣen, ur t-xulḍeɣ ara. Farid Ferragi daɣen, kif kif, neswa leḥwayeǧ akkenni, yiwwas leḥḥuɣ-d d ni l'avenue Jean Jaurès, ma ad d-ruḥeḍ ɣas Jaurès, entre Porte de Pantin et Jaurès. Lḥuḍ, ufiɣ-t-id daxel la cabine téléphonique, ussan-nni llant les cabines téléphoniques, après ttṛaǧuɣ ad d-iffeɣ, axaṭer yefka-d akka asaɛrur, yersa akustim n lǧin, les baskets tacebḥanin, cfiɣ am ass-agi l'image-ines. Armi d-iffeɣ, aql-at d Farid Ferragi, sellmeɣ fell-as et tout ça, ṣaḥit, ṣaḥit, ṣaḥit et tout ça. Ur uɣaleɣ ratiɣ même l'appel ur ssawleɣ ara. Ana ṣaḥ, yeɛni, après nruḥ neswa leḥwayeǧ akken, nqeṣṣer akken cwiya, vite fait, yerna Farid d lɛebd. Ah, il est très gentil, lḥaǧ la gentillesse, vraiment, posé, yerna d imsetḥi, Farid, voilà, il est posé, il est gentil. Très, très posé. Voilà, j'ai eu l'occasion de le voir une fois, anda akken ixeddem les cassettes, anda yeznuzu les cassettes. Bah, il est très gentil, il m'a reçu, j'étais jeune, i lweqt-nni, 85 quand même, ça fait longtemps. C'était vraiment un bonhomme formidable. Anwa afennan nniḍen akkagi yezmer i Muḥend ad ɣ-d-ihder fell-as? Win txulḍeḍ, c'est-à-dire txulḍeḍ, amecki, ass-k txulḍeḍ Lwennas Meɛtub? Lwennas Meɛtub, a Dda Ḥmed, ad k-d-iniɣ tidet. Lwennas Meɛtub, dɣa les années 80, lliɣ xeddmeɣ deg yiwet n lqahwa i Tizi Wezzu, qqaren-as lqahwa Lḥemmam, Lḥaǧ Ḥemdad. Mačči lqahwa Iḍebbalen, lqahwa Lḥemmam. Xaṭi, lqahwa Lḥemmam. Armi d après ruḥeɣ ɣer lqahwa Iḍebbalen. Armi d après ruḥeɣ ɣer lqahwa Iḍebbalen. Ṣafi, dinna i itess lqahwa, yettruḥu-d, itess lqahwa dinna, lweqt-nni yesɛa Renault 5 d tacebḥant. Ṣafi, zemreɣ ad d-iniɣ 86 à peu près. Après, on s'est perdu de vue. 10 snin, c'est-à-dire, on n'a pas eu l'occasion. Asmi d-ḥebseɣ dinna et tout ça, après, mačči d Renault 5, nekkini Meɛtub ssneɣ-t, comme les années 80 déjà, yesɛa Mercedes. Xaṭi, a Dda Ḥmed. 83, 84. 83, 84, déjà, il avait Mercedes. Xaṭi, nekkini asmi t-ssneɣ, qqareɣ yesɛa Renault 5 d tacebḥant lweqt-nni. Cfiɣ ad quand même. Cfiɣ ara. Voilà. Après, voilà. Bɛaḍ leḥbab-is kan ahat i s-id-ireḍlen, neɣ yesɛa-tt sans plus, ur ẓriɣ ara, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Mi nekk Meɛtub deg wasmi ssneɣ quand même, s Mercedes d acebḥan. 86, normalement, déjà 80, les années 80, déjà, il avait quand même Mercedes d acebḥan. Donc, Renault 5, yesɛa Mercedes d tacebḥant, d'ailleurs, d tin umi rran aṣabu, yiwen lweqt akken yekkes-d aṣabu-nni. Et voilà, d ayen. Voilà. Donc, yesɛa, nekkini axaṭer ruḥen ɣur-i ar Iɛeẓẓugen yiwet tikkelt s la Renault Express. Mačči ines, donc ttaken-as-d akka tiperyas. Ur ẓriɣ ara. Voilà. Renault 5, cfiɣ-d nekkini ttruḥu-d ar dinna s Renault 5 d tacebḥant. Tagi cfiɣ-as-d, a Mercedes-agi d-teqqareḍ agi acebḥan-agi, c'est vrai, yiwwas yeggar-i, ur ẓriɣ anda akken yeggar-i, yerna-s aṣabu, ikkes-it. Ur ẓriɣ amek i t-ikkes. D'ailleurs, ussan akk, même ak qqaren, Iruḥ yiwen uderwic ad yexzer takeṛṛust, yenna-yas tawwurt, yenna-yas kcem. Aderwic, aderwic, yenna-yas kcem, yefka-yas tisura, yenna-yas ruḥ ad tnehreḍ. D ṣṣeḥ. Lwennas. Ça fait que voilà, après, qqareɣ yiwwas, deg yiwen wass, nuɣal nemyagar di Paris, asmi d-yewwi Mercedes-nni, matricule 15. Ur d-nettuɣal ara ccɣel-agi, ur t-id-ḥekkuɣ ara akkagi, ad t-id-ḥekkuɣ amek yeɛni i t-id-mmugreɣ. Hḍer kan, c'est-à-dire, ttruḥun ar lqahwa-agi, lḥemmam, itess lqahwa dinna, akkagi. Voilà. Ouais. Ussan-nni. D'ailleurs, après, on s'est perdu de vue, armi waḥed 10 ans après, asmi d-usiɣ ɣer Fransa, 10 snin après. En 96. Ak qqaren dagi, yesɛa même un 4x4, qqaren-as Santana. Ẓer ma tecfiḍ kečč, yesɛa Mitsubishi, yesɛa 4x4. Nekkini, ad wen-d-iniɣ, wellah ma ssneɣ s 4x4, ssneɣ s Mercedes d acebḥan. Ama nekkini ur ssineɣ ara s 4x4. Ur ak-ssineɣ ara. Ssneɣ s Mercedes. D ṣṣeḥ, ssneɣ s 4x4. I tmurt. Voilà, i tmurt, mačči dagi di Paris. Xaṭi, Ayt Mengellat, ur ssneɣ s 4x4-nni, asmi d-yettruḥ les entraînements, akken yettunṭrini deg lweqt-nni. Voilà, nekkini Ayt Mengellat, ssneɣ-t, ssneɣ 504, ad k-iniɣ, grise neɣ bleu métallisé akkenni. Ssneɣ-t s 4x4. Voilà. D'ailleurs, lweqt-nni d Ǧaɛfer-nni i s-inehṛen. Ssneɣ s 4x4-nni d aberkan waqil, neɣ ala? Mu skaddbeɣ ara. D aberkan, d aberkan, oui, oui. Voilà. Akken ma d-yettruḥ les entraînements dinna. Yettruḥ-d, ad k-qqareɣ, lweqt-nni d-yettruḥ ixeddem les entraînements n karaté, akk Rabeḥ Umeryum, Ḥmed Ḥeṭṭuc, akk, Lwennas Xelwi, Lwennas Xelwi, ad t-yerḥem Ṛebbi, lweqt-nni yettruḥ-d s 404 Baci, à les entraînements. Yettruḥ-d s la Baci, cfiɣ-as-d akkagi l'image-nni, d abola zéro toujours. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Akka, anwa nniḍen a Dda Ḥmed ad k-d-iniɣ, par exemple, Rabeḥ Ɛeṣma, ssneɣ-t asmi yesɛa daɣen lbar deg unat, yesɛa nruḥ ar Rabeḥ Ɛeṣma, dɣa ad neslim akk, amek i sen-qqaren akken i tura. Nekk ad ssiwḍeɣ sslam d ameqqran i Rabeḥ aussi, voilà. Rabeḥ Ɛeṣma, d amdan. Rǧawna ɛlayen. Akken, voilà. Attan tura tesɛa Tour Eiffel tura. Tesɛa périphérique. Téléphérique. Téléphérique. Rabeḥ, ad ssiwḍeɣ sslam d ameqqran aussi, voilà, ssneɣ-t asmi yesɛa lqahwa, 19e, la rue de Nantes, i t-ssneɣ. Din i ssneɣ gma-s daɣen Mustafa, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ẓer acu s-yenna Lwennas yiwwas i Rabeḥ Ɛeṣma. Acu s-yenna? Yenna-as ma tzewǧeḍ neɣ ala? Ma tzewǧeḍ neɣ mazal? Ah, Lwennas d akeswa. Mi myeḥmalen, ɛedlen. Ah, oui. Lwennas iḥemmel akk, surtout, iḥemmel akk les chanteurs, de toute façon, iḥemmel akk wid iqeddcen ccɣalat-agi, iḥemmel-iten akk. Voilà. Ad nuɣal, ad nuɣal, Akli Ḥyaten daɣen, Akli Ḥyaten daɣen, ad t-idker Ṛebbi s lxir. Kif kif. Akli Ḥyaten, ẓer di lweqt-nni. Tabaɛeɣ-t yiwwas, amek i d-yenna, yiwwas Aḥmed, yiwwas amek i d-yenna Yeḥyaten, yufa-yi-d yiwen umkan ddaw tmurt. Inna-k ẓriḍ, nekk yessawal-iyi nmer lweqt-nni. Inna-k akk ad qelɛeɣ tibṣelt-agi. Dda Akli Ḥyaten. Akli Ḥyaten. Ad neslim akk ɣef Buɣni. Voilà, ad s-nessiweḍ sslam aussi d ameqqran, Dda Akli mi yesmeḥsis-d, neɣ mi yeẓra, mi yesla-d après. Lḥaṣun, a Dda Ḥmed, acu ay k-d-iniɣ? Ifennanen urkelli, les anciens et tout ça, wid i d-luḥqeɣ dagini, am Yusef Abǧawi, am Ḥamid Abǧawi, ad ten-yerḥem Ṛebbi. Arǧu, dɣa hḍeṛ-aɣ-d ɣef Yusef Abǧawi. Yusef Abǧawi, dɣa ma tesɛiḍ akk une image fell-as, d ayen yelhan. Am Yusef Abǧawi, am Ubǧawi-nni nniḍen. Et voilà, Dda Yusef, ad t-yerḥem Ṛebbi, cfiɣ-as-d akka mi ara iqeṣṣer deg wabɛaḍ imukan, nettruḥu nettferriǧ-it-id, akkagi, nekkini daɣen d amdan, voilà, yettɛacaren, d amdan iḥemmlen ad iɛacer ifennanen-agi. Mi ttɛacareɣ-t akkagi, bien sûr, mačči, ur ttskiddibeɣ ara, ur lḥiɣ ara yid-sen aṭas, mi ɛucreɣ-ten akkagi. yeẓra-yi d anwa-yi, yeẓra. 30 ans, lukan nxeẓẓer deffir 30 ans i telliḍ dagi di Fransa, ṣafi, lukan nxeẓẓer Dda Sliman ahat telḥeqeḍ-t-id, neɣ xaṭi? Ur d-lḥaqeɣ ara wa Dda Sliman, Dda Ḥmed Lḥerraci, wigi leɛmer i ten-walaɣ, ur skiddibeɣ ara. Anef-aɣ i Dda Ḥmed Lḥerraci, ur ḥwaǧeɣ ara Dda Ḥmed Lḥerraci, ur ḥwaǧeɣ ara Lḥaǧ Mḥend, ur ḥwaǧeɣ ara win yettɣennin s taɛrabt, ur ḥwaǧeɣ ara. Dda Sliman kan ma telḥeqeḍ-t-id. Dda Sliman ur t-id-lḥaqeɣ ara. Dda Sliman, remarque, presque bientôt 30 ans, ṣafi ḥseb tura 92 ar tura acḥal. Ouais. Ṣafi que, Takfarinas, Takfarinas, Bujemɛa Agraw. Voilà, wigad-agi daɣen, j'ai jamais eu l'occasion de les rencontrer. Wigad-agi leɛmer i ten-mmugreɣ, a Dda Ḥmed. D'accord. Donc, Muḥ Kuku, est-ce que yezmer, Muḥ Kuku, est-ce que yezmer, par exemple, ad aɣ-d-yernu yiwen usefru, parce que des fois, ad txedmeḍ asefru keččini iɛǧeb-ak, wiyaḍ ur sen-yeɛǧib ara. Donc, asefru k-iɛeǧben kečč, win twalaḍ iɛǧeb-ak keččini. Tura, nekk, icebba-d Rebbi, nekk ɛeǧben akk isefra xeddmeɣ, Dda Ḥmed. Mais voilà, chaque Mais des fois, non, des fois, nekkini ttwaliɣ ifennanen, ad tili taɣect, netta teɛǧeb-as, iǧɛel teɛǧeb akk i medden, netta d lekdeb. D ṣṣeḥ. Teɛǧeb-as kan i netta. D ṣṣeḥ, a Dda Ḥmed, ayen yellan. Ah, voilà, i d-rnu wayeḍ. Mačči d aɣbel. Nniɣ-as, azul s lḥubb amaynut, ma tewwiḍ-d kra n ttbut, ass mi d-trezfeḍ ɣur-i. Weṣṣan-aɣ lejdud cfut, ayen i ken-iqerḥen ttum-t, lehna i tudert ad tili. Ul-iw s lḥeqq i yemmut, lmux-iw yeččur d ṣṣut, yettberwij atan yerwi. Iẓrub ad tezger taluft, d ijeqmim i d-ǧa iɛelleq. Aṭṭan inuda tamurt, innerni tudrin yefreq. Lferḥ-nneɣ ziɣen ifut, ur nesli yis mi yemmut, yettwamḍel anda ur ilaq. Lweḥc yeččur-d tawwurt, leḥnana tmeǧda tafsuyt, init-aɣ-id ma akka i ilaq. Neqqel d tiqenṭert n wasif, negga abrid imsewwqen. Nenwa ar d ad d-kksen lḥif ɣef yegduden yetmeḥnen. Neṭṭef s idurar n nnif, xas akken nerwa lḥif, s leqder n wid yemmuten. Ass-agi rẓan-aɣ di ttnaṣif, rnan-aɣ di rrif, s isɣaren-nneɣ ad seḥmuyen. Iɛedda-k ṛṛay a ccix, ur d-qqim ara di zyara. Afurki inuli d uclix, yedda-d d amlix, d ulsiq iṭṭif ara. Tala-nneɣ yedder-itt lxix, tṣuḥ-aɣ teqbuct n wemxix. Neswa-tt ur neffud ara. Ttxil-k a zzman din ur ttkellix, acḥal nečča d afeddix, ndewwa tiḥella ara. Ugin ad qirren d bxur, mi d lexmur cerken d ssḥur, ḥusseɣ s nnger n ddunit. Lqaɛa la tettberbur, igenni ifur, lebḥer teṭṭef-it tḥiṭit. I iɣaben d aẓberbur, werɛad yewweḍ yeqqur, iruḥ d asfel ɣef tneṣlit a Dda Ḥmed. Tanemmirt-ik. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Bla Rebbi, ẓriḍ, ad uɣaleɣ d amakar tura, d avoleur. Ad uɣaleɣ c'est un grand voleur. Akur, yeqqar akur. Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, yella yiwen i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Ma k-iniɣ wagi, yesɛa amkan daxel n wul-iw. Yiwen ufennan nwen, ǧiha-nwen, wagi d Karim Xelfawi. Est-ce que yella wasmi i temmugreḍ Karim Xelfawi? Taddart-iw. Amek ur ttmugreɣ ara akken i d-nekker? Ah, taddart-ik u yerna tefkiḍ-as coup de pied, ay d-theddreḍ ɣef wiyaḍ, ur d-theddreḍ ara ɣef mmi-s taddart. Awa kunwi s Leqbayel, a Muḥ Kuku, a Muḥ Kuku, kunwi s Leqbayel, ur tḥemmlem ara aytmaten-nwen, ur tḥemmlem ara arraw n taddart-nwen, ur tḥemmlem ara lǧiran-nwen. Ilaq d netta i d amezwaru ad t-id-taddreḍ. Tura semmeḥ-iyi, bdiɣ-d s Ṛṛaḥim, Ali Ferḥati, leḥḥuɣ-d ɣur-s, dɣa tenniḍ-iyi-d ad nuɣal ar Ṛṛaḥim, dɣa ad neqqim ar Ṛṛaḥim. Semmeḥ-iyi a Dda Ḥmed, mačči d tisettu. Illa Muḥ Belɛid ihi, Muḥ Belɛid aussi, illa uɣermi Muḥend Akli. Arǧu tura, nniɣ-ak Karim Xelfawi. Karim Xelfawi, nekkini, ḥaca winna i yettqeden ul-iw. Mi ara s-sleɣ, ẓriḍ, ma ceɛleɣ times d Karim Xelfawi ttmektayeɣ. Ma digutiɣ d Karim Xelfawi, ma ruḥeɣ deg-sent d Karim Xelfawi, ma sekreɣ d Karim Xelfawi, yeɛni, ad k-d-iniɣ d yiwen ufennan i ttɛuzzuɣ aṭas, aṭas aya. Aṭas aya, quand même, cfiɣ-as-id, ça fait longtemps qu'il a commencé avec le style-agi, le style i yi-iɛeǧben aṭas, aṭas. C'est un style, i ikecmen daxel n wul-iw, le style n Karim Xelfawi, ikcem daxel n wul-iw, ad k-d-iniɣ la vérité. Ur s-xeddmeɣ ara publicité neɣ acu, mais quand même, yesɛa un style, yesɛa sa touche personnelle. Bravo, Karim. Je te souhaite vraiment bon courage. Ḥemmleɣ-k aṭas. D acu, ilaq yiwwas ad d-tɛeddiḍ ar ɣur-i akkagi, ad d-thedreḍ. Je sais pas, je t'invite, mreḥba yes-k a gma. Ma tesɛiḍ Facebook, iyya, iyya, ad k-nseqsi, a sidi. D tadwilt ifennanen tagi, d tadwilt les poètes. Melmi i k-yeɛǧeb, chaque jour à 20 heures, nesɛa afennan. Azekka diɣ ad ken-id-smektiɣ, ahat keččini ur ẓriɣ ma tesliḍ yes. Wagi qqaren-as Taku, azekka lundi ad d-nawi yiwen ufennan qqaren-as Taku, baba-s Smaɛili Meṣṭafa, d yiwen uchanteur diɣ iɣennan mliḥ ɣef teqbaylit, iwten mliḥ ɣef lḥukuma, win i s-iqqaren akkenni, yaw ad nvuṭit, am yergazen am tilawin, ccɣel-ik ɣer rrif ǧǧit, dhu d ubeḥri lesnin. Neɣ iqqar-as diɣen takit, ad ttemdeggaren ɣef 2 kilu n lbaṭaṭa. Ad ɣ-d-ssawalen bac ad vuṭin, meɛna ad nettemdeggar ɣef 2 kilu n lbaṭaṭa. Wagi d yiwen daɣ ufennan aṭas aya, wagi yesɛa-d mmi-s qqaren-as Taku. Taku-agi ata dagi di Fransa azekka, yexdem ula d uqcic-agi Taku, ruḥet Taku chanteur kabyle, ad tafem d yiwen ufennan mechuren, ileɛɛan, a sidi azekka diɣen takit lundi, tameddit à 20 heures ad d-nawi Taku kabyle. Kemmel a gma Muḥ. I lehna Rebbi a Dda Ḥmed, dɣa ad s-fkeɣ sslam d ameqqran i Karim Xelfawi, i Muḥ Ubelɛid, akk warrac-nneɣ irkelli yettɣennin, ifennanen-nneɣ akk akken llan s umata, mačči mi yiwen udreɣ-d isem-is. Sslam d ameqqran. U Taku-agi daɣen nekkini, justement, ur t-ssineɣ ara, ur skiddibeɣ ara, mi ihḍer-iyi-d yiwen fell-as. Ihḍer-iyi-d yiwen fell-as, belli atan dinna di Paris, justement. Dɣa mi ara nkupi, ma tesɛiḍ numéro-ines, ma tzemreḍ ad t-id-tefkeḍ, dɣa ad t-contactiɣ, justement, ɣef yiwen n ccɣel. Mi ara nkupi. Y a pas de souci. Voilà. Y a pas de problème, a gma. Numéro. Voilà, a Dda Ḥmed. Voilà, a Dda Ḥmed. C'est un chanteur que j'aime beaucoup. Ḥemmleɣ ayen ixeddem parce que c'est un jeune déjà. Ḥemmleɣ ayen i d-yewwi akkenni, yewwi-d une allure, yewwi-d yiwen l'élan akkenni yecbeḥ mliḥ i tmurt taqbaylit. Donc c'est un jeune à encourager. Ferḥeɣ mliḥ imi yeqbel l'invitation. Ɛṭi-t ṣṣeḥḥa, yefka-yi leqder. Tanemmirt-is i Taku. Donc, Muḥend, nehḍer-d ɣef Karim Xelfawi. Karim Xelfawi, tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ akka ciṭuḥ di taddart fell-as, ma dagi yettɛici neɣ di taddart? Karim Xelfawi yettɛici, zik yettɛici ar xwali-s. Zik iɛac ar xwali-s, u baba-s d amjahed, a Dda Ḥmed, voilà, iḥureb Fransa. Ad t-irḥem Rebbi, ad t-ig Rebbi at ṛṛeḥma d ṛṛaḥa. U Karim ikker-d ar xwali-s i d-ikker. Ṣafik dinna i yewwi lfenn-agi, ar xwali-s, axaṭer taddart-agi d taddart, zemreɣ ad k-d-iniɣ, yella deg-s lfenn, u Karim ikker-d dinna. Taddart-ik neɣ mačči, ilaq ad nefhem, xwali-s d taddart-ik, neɣ d mmi-s taddart-ik, iruḥ ar xwali-s anda nniḍen, c'est-à-dire, j'ai pas compris. Xaṭi, nnig taddart-iw, netta taddart-is imi At Xelfat i sen-qqaren. Rrif taddart n Ṛṛaḥim, ad t-irḥem Ṛebbi, d lǧiran presque. Akked Karim, akked uxxam n Karim Xelfawi, mi swafk Karim Xelfawi, yekker-d ar xwali-s, yiwet taddart qqaren-as At Brahem, deg Wat Ɛisa Imun. Ṣafi taddart-agi n Wat Brahem zik, ama ad d-tiniḍ d yiwet taddart zik. Après d idrumen, yella udrum n Lqelɛa, yella udrum n Ɛaṣma, yella udrum n Tala Yeḥya, yella udrum n Seḥriǧ, ainsi de suite. Mi zik, yiwen uvillage. Ma k-ceggɛen tabrat, ma ara k-d-markin village Ayt Brahem ad d-taweḍ. Ṣafi Karim-agi yekker-d dinna ar xwali-s, akked wid akk yettɣennin akk ṣfiḍ, nettɣenni akk deg Iɣeẓrawen zik, et tout ça, deg Imudaɣ, et tout ça. Voilà, ttemlilin, voilà, cfiɣ nekkini nnan-iyi-d belli Lwennas Meɛtub ad d-iṣubb ar Tegragra, ad d-iṣubb ciṭuḥ kan i taddart-is ar Tegragra, ad imlil akked Crif Ḥamani, ad tqeṣṣren ensemble. Akka i d-nnan, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ, d ayen i d-nnan medden. Voilà, ttemlilin akk akka d-tenniḍ, ar wasif, ar umkan flan. Nekk cfiɣ, par exemple, di Lqahra, ttruḥuɣ ar Imzizwu, ar Muḥend Qada, yesɛa Nat Lɛud, nekk ttawiɣ tagiṭart, nxeddem akka, nettɣenni ensemble, Muḥend Qada-agi deg winat, deg Imzizwu. Cfiɣ kra n warrac Lgendul diɣ ttṣubbun-d. Nettemlil akka, nxeddem tajmaɛt, nettɣenni ensemble, irkelli, voilà. Exact. Oui. Même lweqt-nni daɣ, Karim Xelfawi, taddart-agi. Puisque atan ḥerṣen-aɣ-id ciṭuḥ s les questions, Karim Tizouya, est-ce que tessneḍ? Karim Tizouya, oui. Ssneɣ-t. Est-ce que thedreḍ yid-s, a Muḥend? Hedreɣ yid-s, sɛiɣ même les souvenirs yid-s, yettruḥu-d ar dagi ar Rouen, yiwen lweqt akkenni. Ouais. Yettruḥu-d ar dagi. Après, voilà, deg wasmi yuɣal meskin yehlek et tout ça, nekk daɣen teḍra-yi-d yiwet tinat akken, ulamek ur tt-id-ḥekkuɣ ara, teḍra-yi-d yiwet tinat akken, après ḥekku ara, xaṭi, ḥekku ara, kul yiwen, non, non, ḥekku ara, voilà. Jebdeɣ ciṭuḥ iman-iw ɣef ccɣel-agi, yiwen lweqt akken, une période, jebdeɣ ciṭuḥ iman-iw. Mi d tamara i yerran, mi jebdeɣ iman-iw. Maɛlic. Voilà, ad nuɣal ar Muḥend, Muḥend Kuku. Ad nuɣal ar Muḥ Kuku, ad ɣ-d-yini asefru leḥzen. Mačči d asefru n teḍsa, mačči d asefru n tdukli. Ama d lferḥ, ama d lqerḥ, ama d ayen, asefru leḥzen n Muḥend Kuku. Asefru leḥzen, a Dda Ḥmed. Voilà. Muḥend Kuku yesɛa tawacult. Yesɛa tawacult. Muḥend Kuku, est-ce que yemma-k mazal-itt, est-ce que baba-k mazal-it? Baba yemmut, a Dda Ḥmed, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, ma d yemma mazal-itt. Voilà, i baba-k, est-ce que txedmeḍ lḥaǧa akka fell-as? Armi k-d-nniɣ leḥzen. C'est-à-dire quelque chose qui touche aux parents, quelque chose qui touche à la perte d'une personne chère, i nḥemmel aṭas. Est-ce que tesɛiḍ asefru akkagi, yeɛni, ad t-id-tefkeḍ? Ad yeqqim, ad yeqqim akka dagi. Yiwen akkagi, c'est un hommage i t-xedmeɣ i yiwen. Yella yiwen iḥemmel yiwet. Après, axxam n winna akked uxxam n teqcict-nni, uxxam n winna akked uxxam n teqcict-nni ur ttemliɛin ara, ur yeɛdilen ara. Oui. Mi nutni mḥemmalen, mḥemmalen. Après, ugin ad fken taqcict-agi, yuɣal fkan-as-tt-id, yuɣal fkan-as taqcict-agi. Asmi tt-id-yewwi a Dda Ḥmed, ssmana temmut-as. Temmut tmeṭṭut-nni. C'est-à-dire, c'est une histoire véridique, hein? Véridique. Nniɣ-as yewɛer lefraq n wudmawen, mi truḥem dayen, ar melmi yid timlilit. Xas ruḥ tarwi ddren, akken akk yerna ahat wissen, atni leɛyub n ddunit. A lfiraq d acu n ssebba, mi tfurqeḍ d wayen ḥemmleɣ, d lebɣi-w i yi-tewwiḍ. A taɛzizt ḍegger-d nneɣma, nekk mi ara s-in-sleɣ, ad ẓreɣ anda telliḍ. D abrid ad t-in-neǧreɣ, ar ɣur-m mi ara n-awḍeɣ, ad ẓreɣ amek tettɛiciḍ. Nettat ad s-d-terr, xas akken deg uẓekka-nni zeɛma ad s-d-terr. Ad s-d-tini: "Ya Ɛziz, aql-i deg uẓekka, aḍar afus ttucuddeɣ, err-iyi-d awal ma tesliḍ. Gar leḥyuḍ i uɣaleɣ, seddaw temdelt i ɛaceɣ, tardast di tehrurt tewwiḍ. Qerreb-d udem-ik ad t-ẓreɣ, s ccahed ad k-in-hedreɣ, ssmaḥ n ddnub-iw ma tewwiḍ." Après netta s-yini: "Ḥṣiɣ akka, tili s ar din ad kem-zwireɣ, ad ncerk aẓekka di sin. D amekkan ɣur-i am tgaɣ, ad necrek yiwet n tsumta, taduli neɣ d timedlin. Imi nekk ttuɣ lmut tella, tewwi-kem ur ḥtamaɣ, ass-agi tɣeḍreɣ di sin." Muḥ Kuku, Muḥ Kuku, bravo. Ẓer asma nexdem le Zénith, ad txedmeḍ animateur. I lehna, i lehna, a Dda Ḥmed, mačči d aɣbel. Mačči chanteur, ad txedmeḍ animateur, ad txedmeḍ. Animateur, mačči d aɣbel. Ad nesɛeddi. Vraiment, bravo. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, am imeslayen, am amek i ten-tkuliḍ akk, a Muḥ Kuku, ay d-tiniḍ di lḥaǧa. Nekkini xeddmeɣ isefra, des fois ceffuɣ fell-asen, nekkini staxren-iyi-d di lakul ɣef la récitation. Ur ssineɣ ara, gummaɣ ad ttaṭṭafeɣ deg uqerruy. Tfehmeḍ? Keččini, aql-ak annect-agi isefra, ara ttwaliɣ ulac lkaɣeḍ, ulac taktabt, ulac. Nekk ad d-iniɣ Rebbi, mi ruḥ ad d-iniɣ asefru, alamma ttnadiɣ akk tiwriqin, Sɛiɣ waḥed 200 neɣ 300, ad ttnadiɣ akka s les feuilles-nni, ad t-id-serseɣ ur ttɣalaḍeɣ. Ad t-id-serseɣ akka tawriqt-nni ur ttɣalaḍeɣ. Amek i txeddmeḍ a gma? Lukan ad k-d-iniɣ a Dda Ḥmed, di leɛmer ktibeɣ. Ttkumpuziɣ lecɣal-agi, mais jamais ktibeɣ. Ɛuhdeɣ-k ar deg uqerruy-iw, xaṭer ayɣer? Ur skiddibeɣ ara, zik. Deg wasmi d-luleɣ, qqareɣ luleɣ-d akkagi, luleɣ-d akka. D'ailleurs, tɛedda yiwet la période di taddart-iw, ma d-ihedder yiwen akka, ihedder-as-d, répondre-as s yisefra. Après, lweqt-nni qqaren-as akk Muḥ Kuku yedderwec. Ur ad faqen i lecɣal-agi. Qqaren-as yedderwec. S la poésie netta répondre. Teẓriḍ, yella yiwen, yella Lewnis Ayt Mengellat, yella Lewnis Meɛtub, i ssneɣ nekkini meḥsub, c'est les seuls i ttwaliɣ, par exemple, mi ara yettɣenni, par rapport à Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, par rapport akk Lɛenqis, par rapport à Kamal Mesɛudi, ad sersen akk tiwriqin ad tteqlaben, Cciɛu Ɛebdelqader, ad sersen tiwriqin ad tteqlaben. Ayt Mengellat, Lewnis Meɛtub, ulac tawriqt, ulac. Ad iddem agambar, ad ikmaṣi. Ad tt-id akk tuɣac-is akk daxel uqerruy-is. Fehmeḍ neɣ xaṭi? Axaṭer ayɣer? Ayɣer? Akka i d-nniɣ ayɣer? Parce que win ixeddmen, d netta i ixeddmen, ixeddem ayen umi yettḥussu, ixeddem ayen yettwali. Ilaq ad tḥasseḍ i ccɣel-nni, ilaq ad tḥusseḍ yis. U mi ara tḥusseḍ yis, mi ara txeddmeḍ imeslayen-nni, dagi, d lmux n bnadem, ccɣel ama d-tiniḍ, sani ulac l'ordinateur-agi déjà, ulac l'ordinateur. Eh ben, lweqt-nni a Dda Ḥmed, tella l'appareil, tella yiwet l'appareil d'enregistrement. Tella yettenregistré. Tesɛa yiwet, ma iferḍ-asen kan. Asma iferḍ-asen kan. Nekkini xaṭi, ulac l'appareil-nni a ddin Muḥemmed. Awi-d zenzi-yi-tt-id a ddin Ṛebbi. Ad xedmeɣ Amazon ad tt-id-aɣeɣ, teẓriḍ. Ad imu yeckuḍ ara safi, ya. Safi, donc, tesɛa yiwet, sɛiɣ un disque dur, sɛiɣ la carte mémoire, sɛiɣ la corbeille. La corbeille-nni, tejmeɛ tikwal lecɣal, ṭṭeggireɣ-ten ar daxel. Ma ḥwiǧeɣ ad ruḥeɣ ad t-id-awiɣ si lmux-iw, ad t-id-awiɣ, ad t-id-semlileɣ. Ak-qqaren rnu-aɣ-d asefru. Ak-qqaren rnu-aɣ-d asefru. Rniɣ-d asefru, nekkini ɛecqeɣ yiwet teqcict, a ddin Ṛebbi, tugi-yi. Neɣ rɣiɣ fell-as, teẓriḍ. Amek ara xedmeɣ, agad Ṛebbi? Tesɛiḍ asefru ɣef wannect-a neɣ ala? Acu ara s-iniɣ bac akken ad d-uqmeɣ ar ɣur-i ciṭuḥ, ay d-xeẓẓer. Tura, akka i d-nniɣ tidet, a Dda Ḥmed. Lecɣal-agi n leɛceq, acu ara k-d-iniɣ? Ur tesɛiḍ ara aṭas, ur tmaleḍ ara meḥsub ɣer ccɣel-agi. Xedmeɣ yiwen. Ruḥ ad k-d-iniɣ, ha? Xaṭer les jeunes, les jeunes, a winat, les jeunes i ɣ-d-ismeḥsisen. Mačči d imɣaren i ɣ-d-ismeḥsisen, les jeunes. Ḥwaǧen justement ccɣel-agi. Ad awiɣ yiwen. Xedmeɣ yiwen dɣa akka, ɣef tayri. Nniɣ-as, nniɣ-as wagi di lxaṭer akk n yilmeẓyen. Arǧu, wagi di lxaṭer akk n yilmeẓyen iqbayliyen. S umata. Nniɣ-as theddreḍ-iyi-d s wallen-im, fehmeɣ d acu, d ayen akken icihwa wul-im, i ak-teǧǧiḍ tewwiḍ tayeḍ, tɛemdeḍ. Nniɣ-as asmi akken helkeɣ d tidet, kemmini tettihiḍ fell-i. Deg ufus-im ixef-iw d tawerdet, ḥulfaɣ mi teccenčaweḍ deg-i. Ndama thegga-yam ticerki, ad tasa mi d-tzedweḍ ɣur-i. Tebniḍ-iyi-d ṣṣur yeɛlay, i lsas-is tessiḍ ablaḍ. Xas nekk tayri-w tufay, d tafsasant meskint tettɣaḍ. Ad tɛelmeḍ s uẓru yeẓẓay, mel-iyi-d amek i trefdeḍ. Aya tetebɛeḍ yir ṛṛay. Tettuḍ ass-agi ad tendemmeḍ. Après, nettat ad d-tini, ḥusseɣ yakk i lehdur-ik, yis-sen ay ččiɣ tiyita. Mkul awal d ugur-ik, wid i iɛeddan tilisa. Kkseɣ-d ddnub ɣef yiri-k, wexxer-iyi tura ad xellṣeɣ. Awa, c'est-à-dire dagi, asma dagi tesḍelmeḍ tameṭṭut-nni, ha? Terriḍ-tt ar lḥebs dagi. Alors, asma, est-ce que tesɛiḍ asefru ɣef tayri anda d argaz ad tesḍelmeḍ? Un jeune ad tesḍelmeḍ parce que yugad iqerreb tameṭṭut-nni, ikukra-tt, yugad-itt, parce que ẓriḍ amek. Est-ce que tesɛiḍ asefru akkagi? Wellah ar d ak-d-iniɣ a Dda Ḥmed, ur k-skiddibeɣ ara. Ruḥ ar disque dur-nni à gauche, ur ttruḥ ara ɣer la puce-nni à droite, ruḥ ar disque dur. Lukan ad k-d-iniɣ, akka, xma-yawen, nniɣ-as tebɛeɣ zzehwa n tayri. Lmuja-s tewwi-yi, teǧǧa-yi-d deg yir amḍiq. Irgazen ad ttxebbilen irsan, ččuren ikufan, nekk wer d-nqiceɣ d aḥriq. I k-yefnan ay ul d leḥzen, ay iẓri-w imeṭṭawen, tif-iyi tbuhalt leɛtiq. I wasmi ɛedlen yiman, asmi ttxebbilen irsan, nekk di tayri i xbabḍeɣ. Uqbel ad ɣiben yinnan, atni ay yir ussan ara yi-d-igrin deffir-neɣ. Ẓẓerb ihudd kul mkan, qwan imeḍqan, mačči d yiwen ar d at-ḍerseɣ. Neɣ tura mi ɣaben irkulli, ǧǧan-iyi-d weḥd-i, yeɛreq ubrid ara aɣeɣ. Af zzman iḍegger-iyi, tizya-w tɣunza-yi, mi ɣunzaɣ yir lemḥibba. Mi ɣunzaɣ yir lemḥibba. Ad ḍelbeɣ ɣur-k a Ṛebbi. Nniɣ-as après, nniɣ-as ad ḍelbeɣ ɣur-k a Ṛebbi, kkes-iyi yir ṭṭbiɛa. Nniɣ-as après ḥulfaɣ i ddunit teṣɛeb, d tarẓagant am ilili. Teǧǧa-d leɛqel-iw yexreb, d lmux-iw tesdebdeb, am tata tdewwer yis-i. Lhemm-is ɣur-i yeḥjeb, tewwi-d kan ad s-nsebbeb, aḥaǧiǧ-is yečča-yi. D asdegdeg. Aḥeqq Ṛebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, Muḥend, Muḥend Kuku, Muḥ Kuku, atan di YouTube diɣen, tesɛedda-awen-d zik taɣect-is zgelli. Muḥ Kuku d yiwen i ilaq ad nɛiwen, i ilaq ad nebder ɣur-s. C'est une personne vraiment formidable que j'ai rencontré par l'intermédiaire kra n leḥbab-iw, Farid Farid, akked Mhenna Ayt Ɛebdellah. Ttsellimeɣ fell-asen dɣa. Vraiment, Muḥ Kuku, gna chapeau. Lla yiwen kan ufennan, bɣiɣ ad t-id-nadder, wagi Ḥamid Lwegrani. Faḍma mi tɛedder tala, abelyun f uqerruy-is. Win i tt-iwalan mi ara d-tɛeddi, ah, min mi truḥ lḥaǧa, la, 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 la. Ẓriɣ belli aṭas ur ssinen ara taɣect-agi, Faḍma mi tɛedder tala, Ḥamid Lwegrani, est-ce que tzemreḍ ad d-hedreḍ ciṭṭaḥ ɣef Ḥamid? Ḥamid Lwegrani, a Dda Ḥmed, acu ay d-nniɣ, ixdem ɣef tayri. Ama tayri-agi zik, xilla i ixedmen tayri zik. Atah, nuder-d Lfahem, ad t-idker Rebbi s lxir, nuder-d Farid Ferragi, dɣa winna ẓriɣ, tebɛet yiwen lweqt isderwec-iyi. Zik. Non, Ḥamid Lwegrani, est-ce que tmugreḍ déjà, est-ce que tessneḍ, tesliḍ wansi, par exemple, est-ce que Jamais de la vie, a Dda Ḥmed, mugreɣ-t, u jamais ur skiddibeɣ ara. C'est un ancien, tesliḍ tuɣac-is? Sliɣ-as, tesliḍ tuɣac-is. Taɣect-agi tettɛeddi-d zik di ṛṛadyu, i la chaîne 2. Sliɣ-as. Taɣect-agi. Voilà. Ẓriɣ belli voilà, Ḥamid Lwegrani qui nous a bercé, d yiwen ixedmen diɣ ɣef tegmat waqila, ixedmen ɣef tegmat. D gma n baba u yemma waqila d netta, non? Gma n baba u yemma, ur ḥṣiɣ d acu k-yuɣen, mi tbeddleḍ lɛeqliya, hedṛa-w k-yessumnen. Lehlak-ik ur yesɛi ddwa, teswiḍ di tala iluɣen, a gma n baba u yemma. Voilà, c'est des chanteurs formidables, c'est des poètes, c'est des écrivains, c'est des romanciers, c'est des acteurs n tmurt taqbaylit. Vraiment, chapeau fell-asen, aḥuddu, aḥuddu. Yella yiwen dɣa ad t-id-adreɣ daɣen, kan ad ssiwḍeɣ sslam d ameqqran, Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi daɣen. Rabeḥ Uferḥat. Ah, fiḥel ma teqqen lḥenni, fiḥel, fiḥel. S imeṭṭawen-is ur iɣemm ara, tuzyint am kat-nni, imi d tislit n tmara. Imi d tislit n tmara. Ad teslim fell-as, Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi, ad teslim ɣef Wiǧab Lqasem, diɣ kif kif atan dinna, ensemble, ad teslim mliḥ mliḥ ɣef Ṣaleḥ Ayt Ɣerbi. Aḥuddu aḥunnu fell-as. Vraiment, chapeau, aḥuddu aḥunnu fell-ak ula kečč i ɣ-d-ismektan Ṣaleḥ. Ṣaleḥ Lgendul, bien sûr. Ṣaleḥ Iɣerbiyen, neɣ Lgendul, kif kif, yiwet tama, yiwen umḍiq. Ad neslim akk fell-asen, Iɣerbiyen, ad neslim i yergazen i d-fkan Ḥuddu ḥunnu fell-as, ṣṣalḥ-it Ṛebbi. Acḥal ayagi, niqal nettemsawal de temps en temps. Niqal nettemsawal ilindi, wellah ar nemsawal plusieurs fois, mais aseggas-a, tellement il a perdu, waqil son père neɣ sa mère, amek akken akk meskin, tout ça. Donc, yewqem ciṭuḥ i ccɣel. Tanemmirt i ṣṣalḥ-it Ṛebbi, dɣa yefka-yaɣ-id aṭas n ccɣel. Kemmel a gma Muḥend, awal-ik n taggara, neɣ asefru-inek n taggara, d acu ara d-tiniḍ akk i Yiqbayliyen, d acu tmennaḍ, acku teǧǧiḍ akka asefru aneggaru, xaṭer aql-aɣ ndipasi ssaɛa quand même, est-ce que teǧǧiḍ asefru aneggaru ara ɣ-d-tiniḍ, neɣ tesɛiḍ, mbeɛd mi tekfiḍ asefru, ad ɣ-d-tiniḍ kra n lehdur i Yiqbayliyen? Tura ad nezwir deg usefru neɣ ad nezwir deg wawal taggara? Wagi tesɛiḍ le choix, akken i k-yeɛǧeb. Ihi ad bduɣ deg wawal taggara, ad sen-iniɣ i watmaten-nneɣ akk anda llan s umata, kra n wanda ma llan di rebɛa tɣemmar n ddunit, i yessetmaten-nneɣ daɣen ikin, kif kif, ama di tmurt, ama di berra tmurt, ad sen-iniɣ, ad sent-iniɣ daɣen, ad sen-iniɣ i ilemẓiyen-nneɣ di tmurt, yiwen wawal, uɣalet ay ibernyas-nwen, tilawin, tiḥdayin-nneɣ, uɣalemt ar teksiwin-nkent, uɣalemt ar lfuḍa-nkent, uɣalemt ar umendil-nkent, uɣalemt ar lfeṭṭa-nkent, akken i tcebḥemt, akken i tesɛamt sser. Ilmeẓyen-nneɣ daɣen, uɣalet ar ibernyas, akken i tesɛam sser, wakken ad tesɛum lhiba. Ha-t-a Dda Ḥmed wawal n taggara, wa sen-iniɣ tanemmirt-nwen s umata akken tellam, anda ma tellam. Wakken tellamt, wanda ma tellam. Rniɣ-d abɛaḍ isefra. Rniɣ-d abɛaḍ isefra, ihi s wacu ara nekfu. Ad awen-d-awiɣ, ad xedmeɣ yiwen a Dda Ḥmed, ɣef ubelɛuc-agi. Ɣef ubelɛuc-agi, lɣun akk, guma ad iruḥ, guma ad yeǧǧ. Twalaḍ, ẓriɣ belli la wacu d-theggaḍ, axi, quand même. D wagi ttraǧuɣ. Ɣef lkuruna, donc, yiwen usefru ɣef lkuruna. Voilà, exact. Nniɣ-as ata irezf-d d awḥid, deg-neɣ yettṣeggid, neḥṣel isedna wissen. I tlufa yefsi lqid. Sedna wissen. I tlufa yefsi lqid. I tlufa yefsi lqid. I tlisa ara ittzeggid, iteddu mebla iḍarren. Mebla allen i yessikid, d ddkir neɣ d leḥdid, ittenṭaḍ mebla ifassen. D ameɣbun neɣ d agellid, d tirni i yesmermid, ittferfir mebla afriwen. Wa yaḥṣut ibeggen-aɣ-d abrid, ara nawi srid, ad yarez s isɣaren. Isɛedel-aɣ ar yiwen ugeddid, deg-s akk ad nessirid, iktal-aɣ sin iɣallen. D wagi d sedna wissen, d anza-s i d-yuɣalen, ameǧǧed-is 70 qama. Cwi mačči d asawen, wamma d wagi ara ɣ-isnegren, ad d-yeǧǧ kan ttelt deg-neɣ. Hubaɣ d ayen ad d-iṣiren, yak caren-tt imezwura. Acḥal i ifazen ruḥen, i ɣ-d-ǧǧan siwa ccfaya. Ttweṣṣin deg-neɣ ḍallen, f umezruy ɣummen isallen, wa ugadeɣ d wagi ad neɛbdet tura. Ah, d dina ṣṣeḥ, vraiment, wagi top, wagi ak-iniɣ fort et top. Wagi yewweḍ ar sommet, mais ugadeɣ ma tawḍeḍ ar sommet, attention, ilaq ad tissineḍ ad d-terseḍ, ur d-ɣelli ara. Wagi d asefru, tanemmirt-ik. D ṣṣeḥ, ma taliḍ ar sommet, akka teqqareḍ, ilaq ur d-tɣelliḍ ara. Am akken ad tṣubbeḍ ar lbir, ilaq ad teẓreḍ belli ad d-taliḍ. Uqbel ad tṣubbeḍ ar lbir, cidd iman-ik, awḍ tzemrin, awḍ tzemrin. Voilà, mačči ad txemmeḍ kan i uṣubbu, ilaq ad txemmeḍ i walluy. Voilà, ma tettaliḍ diɣ ad txemmeḍ i uṣubbu. Ainsi de suite. Tanemmirt-ik a Muḥend a gma, wagi donc c'est Muḥ Kuku, win ur t-nessin ara, d yiwen iqeddcen aṭas i teqbaylit, iqeddcen deffir lemri. Teẓram nekkni la poésie tmurt taqbaylit, c'est la poésie-nneɣ akk, akk ixeddmen isefra msakit, teẓram, ulac, ulac, ma wen-d-iniɣ, ulac wi sen-yettaken leqder, ulac wi sen-yettaken lqima, ulac wi sen-, c'est-à-dire, je parle de la médiatisation, je parle beaucoup plus des journalistes, tmurt, enfin, udabu afuḥan, aṭḥan, jamais fkan leqder i la poésie, jamais fkan leqder i tira, i wigi iketben. Awal xedmeɣ-d fell-asen déjà, wigi iketben akka tiktabin, xedmeɣ-d fell-asen yiwet tikkelt une vidéo. Donc ilaq i wigi ixeddmen akka isefra, d wigi d ṣṣeḥ. Ayɣer? Ass-agi, win yeddan, ad k-yini akken i s-yenna Si Muḥ Umḥend. Azekka, ad d-kkren imecṭuḥen-agi, ad k-yini, win yeddan, ad k-yini akken i s-yenna Muḥend Kuku. Voilà, akken i nebɣa ad teqqim di lebda, ad yeqqim Muḥend Kuku, ad yeqqim d yiwen s isefra-agi-ines. Ẓriɣ belli aṭas ara iwalin la vidéo-agi, ẓriɣ belli aṭas ara inadin fell-as. Ad tt-tafem Aberkan Ḥmed officiel YouTube, ad tt-tafem dinna la vidéo-agi. J'espère ur tt-ttakren ara, parce que aṭas imakaren i yellan, ur tt-ttakren ara. Tanemmirt-ik. D acu ay d-iniɣ? Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, semmeḥ-iyi, suref-iyi, ad k-d-iniɣ awal ɣef tukerḍa-agi. Win yebɣan ad yaker, ad t-iɛin Rebbi ad yaker, mais il faut qu'il assume les conséquences après. C'est tout. Voilà, il faut qu'il assume. Parce que après, ad txellṣeḍ ayen teččiḍ. Ad txellṣeḍ tasekkurt, tasekkurt n tmellalin, mačči tasekkurt n yelli-s. Tasekkurt timellalin n yelli-s. Ad txellṣeḍ kullec. Tanemmirt-ik a Muḥend a gma. Ma tesɛiḍ akka awal ad d-tiniḍ akk i wigi d-ittferrijen, wigi ɣ-d-itebɛen ar tura, aḥuddu aḥunnu fell-asen. Ad sen-d-iniɣ tanemmirt-nwen irkelli s umata, tanemmirt-nkent s umata, anda ma tellam, anda ma tellamt, di rebɛa tɣemmar n ddunit, i ɣ-d-itebɛen armi d tura, ad wen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, u ttḥadaret iman-nwen, u tadukli. Tadukli n wegdud aqbayli. Acu ad d-tiniḍ ɣef Ḥmed Aberkan, ɣef Ḥmed Aberkan, acu, ɣef leqdic n Ḥmed Aberkan? Est-ce que tzemreḍ ad d-tiniḍ akka ṛṛay-ik sans hypocrisie? Ini-d ayen tettxemmimeḍ. Ma diri, ini-d diri Ḥmed Aberkan, ma yelha, ini-d diri, ini-d yelha Ḥmed, akken i k-iɛǧeb a Muḥend. Aql-aɣ-id face à face, ḥemmleɣ win iheddren tidet. Ẓriɣ, ulac am tidet i ddunit. Ayɣer ad skaddbeɣ fell-ak, ad d-iniɣ, par exemple, lḥaǧa, nekk mačči akken i ttwaliɣ, xaṭi, ad d-iniɣ amek i tebɛeɣ-k a Dda Ḥmed, ttwaliɣ-k, fehmeɣ-k. Fehmeɣ-k ayɣer yečča-k wul-ik, ayɣer i tessefqaɛeḍ, ayɣer tettnirbiḍ, ayɣer, fehmeɣ-k. Mais, acu i iweɛren i ddunit a Dda Ḥmed, akk i ddunit kamel acu i iweɛren? Iweɛer ma tfehmeḍ akk medden, kečč ulac wa k-id-ifehmen. Tagi tewɛer. D lḥaǧa iweɛren tagi. Ma ara tfehmeḍ akk medden. Tenniḍ-d armi d ass-agi d-ufiɣ win i yellan am nekk. Tenniḍ-iyi-t-id. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ a Dda Ḥmed, xli yissnen ur d nekkini, lliɣ akkagi, xli yissnen amek Muḥ Kuku, xli t-yessnen. Wa d nekkini yessetti wul-iw, acḥal-agi tura yessetti wul-iw, wa d nekkini ttergimeɣ, ur skiddibeɣ ara. Daymi nettemcabi anzaren. Daymi nesɛa anzaren, les parapluies, nekki d nekk ad yekkat ugeffur, ur bezgent ara tfednin. Ɣef wannect-agi. Ad d-ɣli tiṭ-iw, teẓriḍ amek. Jamais k-id-tuci. Ẓriɣ anzaren-agi d acu-ten, aṭas i ifehmen d acu d anzaren-agi. Tanemmirt a Muḥend a gma, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt a Dda Ḥmed, aḥuddu aḥunnu fell-ak wa d keččini, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wa d kenwi, aḥuddu aḥunnu fell-ak a Dda Ḥmed, wa k-iṭṭef Rebbi afus, ad k-iṭṭef Rebbi ifadden, ncallah ad k-d-yernu Rebbi ifadden iǧehden, bac akken ad ɣ-tkemmleḍ di ccɣel-agi, deg ubrid-agi-ni i d-ittarran arrac-nneɣ, par exemple, ara iruḥen, on sait jamais, ad ineffel, ad d-yaf Dda Ḥmed, c'est un refuge. C'est notre refuge. Ouais. Izmer ara yiwen ad yerr akken akka. Voilà. Saḥit a gma, sincèrement, je suis très content. Je suis très content aussi de faire ta connaissance. Même lukan imi ussan-agi qqareɣ s Mhenna quand même, ad nsellem fell-as, aḥuddu aḥunnu fell-as. Ma ad ttawin akka i kul lɛibad am iga, win yessnen abɛaḍ akka yettsetḥin, neɣ acu, ixeddem akka, ixeddem tasertit, ixeddem isefra, ixeddem tuɣac, yettɣenni. Gaɛ Sidi Ḥmed Aberkan, nekkni ad t-id-nefḍeḥ, ur t-nettaǧǧa ara di ṭṭlam, ur t-nettaǧǧa ara seddaw la cave, daxel la cave. Ad t-id-nessali rez-de-chaussée, rez-de-chaussée, ad t-nessali ar neuvième étage, alamma d la terrasse. Ad d-ibin belli ixdem ayen ixdem, akken ur yettruḥ ara. Tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak a Muḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Ḥmed ula d keččini. Tanemmirt-ik ula d keččini. Tanemmirt. Voilà, donc, aql-aɣ-id ad nekfu tadwilt-agi. Muḥ Kuku. Muḥ Kuku, xdem kan Muḥ Kuku, ad tafeḍ di YouTube, d'ailleurs, zgelli sɛeddaɣ taɣect-is. teɛǧeb-iyi mliḥ taɣect-is. En plus, c'est quelqu'un qui fait vraiment de la bonne poésie. Donc, ad fkeɣ ttiɛad azekka à 20 heures avec Taco. Taco d yiwen iqedcen di le confinement mliḥ mliḥ, aṭas i iɛawen, d yiwen diɣ yettfenninen, d yiwen uchanteur i nḥemmel aṭas. Azekka à 20 heures, timlilit Azul d aḥmayan avec Taco. Ḥmed Aberkan ur iɛegga ara. Xas treggmem, xas tṭeyḥem-d, xas tessexṣarem, xas nekkini Ḥmed Aberkan ad xedmeɣ ɣer teqbaylit alamma mazal tiqqit idammen di ṣṣura-w nekkini. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.